It's a jungle in the middle of Brazil. And then suddenly you can find a boy. This boy came out from the water. No, me jumping. And then Me jumping. we can find a dog. It's a hunting dog. And an unknowing dog. And boxer dog. Me go jump. And then you Yeah. on foot. Yeah. De pé. Yeah. No? No. No, okay. It's not brave enough. No, we're It's not brave enough. out of here. Yeah. Maybe that one. Let's go. go. No. No? Maybe that one. That one. Yeah, That one. it's possible. Let's go. Our dog is braver than him. No, me go jump. Let's go. On foot. Yeah, easy. You do it. I'm If you mobile. Go there. If you know, you will push me. Boys, let's go home. Okay. Isso. Come on, let's go. Vai. Okay. Vai na beiradinha, Alex. Pula lá na frente, tá? Pula de pé. Vai, let's go. Não vou, não usar. Pula de pé, rapaz. Não dá nada não. Vai. Hã? Vai. Não tem, o cachorro pulou. The dogs do this. Não, não. No. Sim. I'm dressed already. Look. You don't. You don't. De double foot. Let's go. No. Vai. Go. Vira para lá e pula. Vai, vira. You crazy, Dad. Não. Oh! Shut up! Vitório. Oi. Ai. Vitório, para. Não pode. Olha lá, ele pula. Olha lá. Me go jump. Pula logo, Alex. Pula daí. Vai logo, Alex. Olha lá. Pula mais longe, né, Alex? Olha lá. Vai, Vitório. Vai, Hulk. Olha o caramelo que é macho aqui, viu? Just caramelo. Caramelo is brave. Brave dog. Let's go home. Vai de novo. Pula mais longe. Pula mais longe. É de pé. Não, no meio. Vai. No meio é mais fundo. Tá muito rápido. Vai, pula. Vai, caramelo. Vai, caramelo. Vai, Vitório. Tá bom, né? Não é grandão. Big boy. Alex. I'll put you in the water. Yeah. You shut up. Yeah, you shut up. Vitório, cala a boca, né, Vitório? Shut up, Vitório. Shut up. Dad. Leave him alone. I go run. Vai, let's go. Vai. Oh, dó. Tá bom, né? Let's go. Bye.